Voici Mars, debout devant toi. Ce dieu de la guerre que tu dis être ton père. Et qu'il l'est peut-être. Sait-on jamais. Mon fils, je n'aime pas beaucoup l'image de cette Sabine qui danse sous tes paupières. Ni ce galop de cheval qui te résonne dans la tête. L'amour n'est rien, Romulus. L'amour est tout. Dis-toi bien qu'il n'y a pas au monde un sourire de femme qui vaille l'éclair d'une épée. Oublie-la. Ne l'oublie jamais. À toi, Vénus, l'éternelle amoureuse, j'aurais dû m'en douter. N'est-ce pas le rôle de l'amour de refaire ce que la guerre a défait? Plains-toi. Je recouvre la terre d'enfants que tu égorges. Mais je serais ennuyée que celui-là tombe dans des pièges. Il est beau. Tu m'entends, Romulus? N'écoute pas cette marchande d'illusions. Sois un homme. Les hommes sont faits par l'amour et pour l'amour. Je voulais dire, sois un roi. Les rois ne sont que des hommes couronnés de quelques soucis supplémentaires. Alors sois un dieu. Tu entends ce vantard, Romulus? Dis-toi bien que les dieux eux-mêmes ne m'échappent pas. J'ai vu celui-là pleurnicher à mes genoux en me suppliant de lui appartenir. Simple jeu. Je ne lui défends pas de s'amuser. J'ai fini par lui céder. Le prestige de l'uniforme, sans doute. Il m'a aimé pendant 3000 ans. À peine 2000. Dont 1000 au moins par pure politesse. Et puis ce n'est pas la même chose, j'ai du temps à perdre, moi. Pas lui. Pas toi, Romulus. La flèche ou l'épée qui te tuera est peut-être déjà forgée. Dépêche-toi de vivre. Dépêche-toi d'aimer. Pense à la gloire. C'est l'immortalité des mortels. Tous les grands hommes défunts encombrent les carrefours à pied, à cheval, en pierre ou en bronze. Ils donneraient tous leur pierre, leur bronze et leur gloire pour connaître encore une fois la tiédeur d'une épaule nue. Adieu. Et que mes lèvres aient pour toi le goût des lèvres de Rhea. Tricheuse. Je me sers de mes armes. Je ne t'empêche pas de te servir des tiennes. Et maintenant, bien entre nous, je crois qu'elle a un tout petit peu raison.